Hora samanginang, turpun ijamita di minggu tu sadarion, tanggal 15 September 2024, minggu saplonom dung tenitatis, iman alibu adisian buku ni parpesalmen, bidu sara saplonom, mamu kasian ayat parjolo satu ayat sia. Onma penjelasan ni topik. Topik ni minggu, ai denggando uhum ni Jehovah Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Buku ni parpesalmenon, molo di halak Yahudi, atar sarupa maun tu buku ende ni hita halak Batak. Alana sude na adong di buku on sasitong na lir nila gurui jala sebagian besar sian turpung na adong di buku para pasamenon Raja Daud na manuraton termasuk ma pasalmen sarasa pronamon na gabi turpun ni jaminta di minggu tu sasarion jala tersongan buku endeni akahuria adong do horong-horong ni akalaguon adong do lagu-lagu na dendehon khusus Holland di tiki hari Natal. Adong do ende puji-pujian di hari Pentakosta. Adong lagu di endehon di tiki hama masa ni si taunon. Do na asing. Soksong ni do buku ni parpesalmenon. Disagi do on lagu na adong di son di turpukon. Hombar tu horong nabe. Jala molo buku pesalmen bidu sara 10 tulus saha tu sara 10 walu termasuk mana gabe turpu jamita sadarion ima bidu sara 10 ima aka ende na yendehon ditiki ari Paskah ni halak Yahudi di dope Paskah ale dang sarupa Paskah ni halak Yahudi tu hita halak Kristen molo halak Yahudi na digorana ari Paskah manang Pesak atau Passover di bahasa Inggris ima ari parningotan haruruar ni halak Israel sian tanon Mesir deraya hodon setiap tahun jala walu ari madilengna parayanon di rayaon hati hai. Raja David do naman ratun pesalmen sarasa pronomon. Alai dang pala takas di pasahat haru nama asa di bana makana sampai di surat ibana endeon. Adong do namandok lagu di suraton uju na marmahan do pe ibana di porla niamana si Isai. Adong do namandok uju na martabuni ibana sian pangalelean ni Raja Saul. Adong do na sadaiba mandok uju na mga pian ibana dia kana masa di ianakonon na ima si Absalom, si Amnon do si Tamar. Manang do pengalaman nak kena asing dope. Alena takas boy taida di turpukon na mga dungi do Raja David taringo tu paru kilon na ingoluna na mga dobi parsorion na bulon gabi hatahuton madele jala mahiwi bana pola do didok ibana nunga pola dihalangi akarate ni hamatea nau jala nunga pola nga makonai tuau akaha guagutan ni banotoro tali-tali mau telah meneliti aku dan kegentaran terhadap dunia orang mati menimpa aku. Sepertinya ada sesuatu yang sedang dialami oleh Raja Daud, namanya ngancam nguluna, sampai dia merasa seperti sudah berada di ujung kematian. Nunga makona itu hagugutan di Benotoro, artinya Raja Daud berada dalam situasi yang putus asa, seperti mau mati rasanya. Jeladang adong dongan jol manabui mengurupi bana, bui tak jah dia sapusarai. Dia topat di pasat ibana masude holsoni rohana tu di bata. Di jo ibana magoran di bata, asa di palua ibana sian hagugutan nai. Ay takaso di batu ibana para si roha do Jehovah jalan na bonar jala si ramoti akasi ujur roha. Tuhan itu pengasih dan adil, dia penyayang dan memelihara orang-orang yang lemah. Ale Jehovah say palua matodikku ni na ibana jala ditanyo di batado sorana las di palua ma ibana sin hagogotan nai di madia walu tongon do nunga di palua ho tondikku sian hamatian mataku sian ilu-ilu patu sian partuk tuhon marhite-hite gabelam takasma panandayun ni ibana tu de bata alana takas itu tu di da ibana jala di da ibana holong dohot hoding kan dibasa ni Jehovah di ngoluna para seroharo de bata air radedo ibana manangihon jojo-na jala diurupi do ibana di palua do ibana sian hamatian di palua do matana sian ilu-ilu jala diapuli do tondina. Siran boy mata buat secara kesimpulan, jolman nata mamuji debata, ima jolman nang makahilalahon, nang manada, jalan madai pasu-pasu ni debata di parngulona. Orang yang bersyukur adalah orang yang sudah mengecap dan merasakan karunia dan berkat Tuhan di dalam hidupnya. Naginoran na pasu-pasu dang ikon songon mukjizat manang halongangon. Sa sitong na gadam ari do tahilalahon pasu-pasu ni debata di parngulota. Alay alahira holan salpu sabing ibana, gabi hurang do hita makamulitot sa. Isarana songon hosa dohot nguluta. Kita kurang mensyukuri napas kehidupan yang sampai hari ini masih dapat kita nikmati dalam hidup kita. Moladong roti kina akaparsahiton iko sampai martabong oksigen mahita marhosa baru mataboto arga ni hosa nasian debata nang ta sepelehon sarilingon. Soksongi dohot akan asing. Ulang do jol mana mandele tiki haroroni udan sudah do sudi ulan moloro udan. Tanpa kita sadari hujan juga adalah karunia dari Tuhan.
Dung mamasa halia poter, kemaru berkepanjangan, marsi maka sumur, dok sungai, pola do sampai manuhur aik jol mai asa adong pakiona di jabu, baru mata boto narikot situ tudo aiki di parmulota. Namang ihut musim melota ida di Toru di ayat 12, marsakat do ibana, Raja Daud, laho membalos akka dengan dibasan di Jehovan na tu ibana. Alai yang terbahasa ubah ini gabe di do ibana ma sian rohana ias ikon marparangin na dinggan ma ibana di joron di bata jala sai toktong pujion na di bata ganupari. Jadi panipuli tu turpuk tahun marasing dola Kristen sian ugaman asing hala Kristen ima hala na pasahaton hamuleton na tu di bata marhite-hite pujian do tangiang hala naung dihilala ibana gurang sileo-leon di bata naung tajalo di nguluta gabe boy mahita mandok muliate tu ado di bata. Orang Kristen adalah orang yang memuji-muji Tuhan sebagai bentuk ucapan syukur dan terima kasih atas semua berkat dan karunia dan hal-hal baik yang dapat kita rasakan dan nikmati dalam hidup kita. 1 Yohanes 4 ayat 10 sia mandok sonon marwa holong mahita ala ibana do jumulu maka holong hita. Kita mengasihi karena Allah lebih dahulu mengasihi kita. Jadi orang yang mampu mengasihi adalah orang yang telah merasakan kasih karunia Tuhan dalam hidup kita. Makanya mulu adong jupakta di parmuluat ta siap hari halak na sumarasi roha halak na martahita hijat manang sa jojot mangulaon si suguni rohani donganna ikun rajumat ta do on mahalak na sumakilalaon balgani paspasu di bata di guluna. Bagaimana orang mau mengasihi kalau dia tidak tahu apa itu kasih? Bagaimana kakak kasih itu? Apa kakak kasih itu? Makanya lingkungan tempat tinggal kita juga ikut berperan membentuk karakter seseorang. Kemungkinan ibana boleh lebih hal asesongoni ala memang humal yang na memang lingkungan yang toksik atau kurang baik. Makana dang si pada jol masih sonon balik sa ikon hita dona patuduhun asini rohata tu nasida asa dita dan nasida holong ni rohai asa diboto nasida na adong do bejol manamar holong ni roha di ibana di Portibion sehingga dia bisa belajar untuk mengasihi. Waktu Paulus II memimpin sermon di lapangan Santo Petrus di kota Vatikan 13 Mei 1981, dia ditembak oleh seorang warga Turki bernama Mehmet Ali Aksa. 4 tembakan yang dilesakan ke semuanya mengenai tubuh Paus. 1 di tangan, 1 di lengan, 2 lagi di perut. Paulus selamat setelah melewati operasi bedah yang sangat intens dan panjang. Ali Aksa sendiri diponis penjara seumur hidup. Awalnya dia dipenjara di Italia, lalu tahun 2000 dia dipindahkan ke Turki dan melanjutkan masa hukumannya di sana. 2 tahun setelah peristiwa itu, tepatnya tahun 1983, Paulus mengunjunginya di penjara dan memaafkannya. Inilah bentuk rasa kasih yang luar biasa yang menjadikan teladan bagi semua orang. Bila kejahatan dibalaskan dengan kejahatan, maka rantai kebencian tidak akan pernah putus. Hanya dengan mengasihi dan menunjukkan pengampunan, kebencian di dunia ini bisa dipadamkan. Ondo tonana parpuri sahali di pasal Yesus tu hita manusia, ada orang sonaik ibarat tu surku. Asa marsiha holong kita sogot, songon holong ni rohana di hita, naing songonima do kita marsiha holongan. Yohanes 10 ayat 34. Amin.